Jalukie Town post office yate. Etia bi khuli sa na, etu kinika bithor bi kinika thake, etu najane de. Sobse age ami khan ke morom kuri thaka Isor ke dhanyabad dia ase. Aji ami video ana tu le tu ami khan bishi YouTuber khan zarurat laga kotha kobole karne moi aji ahi ase. Ami khan YouTube khulise koile tu le tu AdSense pin koa tu le tu ami khan bishi zarurat ase. Ami khan Google AdSense laga kotha te, main kotha te nakusha age te, moi thanks dibole mon ase, tinta laga rasta te pra. Sobse age tu hoile tu, apni khan etia support kuri thaka khan ke sob manu ke thank you etu kobole mon ase. Kinika hoina age bari kene jai ase, etu apni khan support nimite. Aru dui number tu hoile tu, kinika hoi kene moi etu Google, etu AdSense tu hoile tu apply kuribo lage, etu moi ke hikai dia, aru enika hobo lage, aru enika kuribo lage koine dikhai dia, ami khan screen te dikhi ase. Tai ke Isor hi dangor ashirwad dibi de koi kene duita point te tai ke koi ase. Aru tinta point, moi ketia etu Google AdSense etu paise, post office te jai kene loise, loi kene aha pichete aru lagabole moi eku experience ami logote nai. Etu karne ami laga bhai yate ami khan dikhi ase, tai ke lagabole dise. Tai ke bi dangor thanks dia ase, Isor hi apna jiwan te age bari ne jabole. Tai laga vlogs ase, WR Vlogs koi kene. Etu karne tai ke bi support kuri dibi de koi kene etu janai dia ase. Tai bhal bhal kuri thake, kinika hobo lage, aro kinika life tu enika khushi ase, Isor morom nimite etu bi kuri thake. Etu karne tai ke bi support kuri, etu karne janai dia ase. Ami khan laga verification dia laga, ami khan kinika hobo lage etu. Moi tu hoile tu moi laga side te likha pura komti ase, etu karne moi apni khan ke mehenet kuri kene kobole tu moi naparibo. Hoile bi apni YouTuber notun ase koile, Hindi tu hoile bi, English tu hoile bi, kinika hoile, kinika hobo lage, etu bhal pra koi kene thaki ase de. Etu karne AdSense pin laga problem hoile ki hobo? Etu apni khan etu video te, YouTube te ghusi kene search kuribo pare, aro apni bhal pra janibo pare. To ami tu hoile tu, ami laga AdSense pin kinika problem hoise koile tu, moi laga etu sal March moina date 15 te pra moi tu eku bi najane, moi la, etu laga AdSense pin etu apply nakura karne moi laga tu le tu expire hoi jaise de. Kile koile eku poisa gama laga naha hoi jaise. Alop ahi thaka tu stop. Enika thaka tu moi manu khan ke dikhaise, manu khan bi, "Oh, etu ase," koi kene kuri dise hoile bi kunba kurise hua nai, aro kunba kurise hua nai. Enika kuri kene enika etia ami khan July moina jaise. To enika kuri kene ekta bhai, moi ami khan dikhi ase, tai ke moi enika hoise koine koisile, "Oh, moi try kuri sabo," koine tai try kura tu le tu 10 din nishina hua pichete he etu tu kam tu success hoi jaise de. Enika kuri kene moi ke etu post office pra phone ahise, enika hoine moi khushi pra jaise, aro etu loi kene moi etu AdSense pin tu le tu etu lagai loise. Ami khan etu AdSense pin tu le tu bishi zarurat ase de, etu karne AdSense pin tu le tu ami khan kinika hobo lage etu phat ekjon ekjon ke huda hudi kuri kene kuribo lage. Aro moi etu dikhai ase, etu Google AdSense, etu moi front camera pra kuri ase de, etu karne apni khan olta dikhibo. Etu karne apni khan nijor he etu sidha kuri kene sabole etu janai di ase. Ami khan etia tu last te ahi ase. Ami alop aha ja kura aro loi kene etu kinika hoi kene etu AdSense pin tu laga time te alop kotha kuri thakise. Etu alop ekta duita etu sai kene ami khan enika he ending hoi jabo. Sa manu sob la opor te Isor ashirwad dibi. Thank you. Google etu AdSense etu pin tu le tu moi etia paise yate ami khan Jalukie Town post office yate. Etia ami bishi din pra rukhi thakise. To etu pai kene etia tu khushi pra ahi kene loi kene jai ase. YouTuber khan tu le tu etu ami khan la suna ase. To ami khan la suna tu etia khulibo dei. Etia bi khuli sa na, etu kinika bithor bi kinika thake, etu najane de. Oho. Suna thakibo la. Suna na? To yate enika, etu bi enika hobola. Enika ase to. To etu napaile to ami khan thakile bi etu suna pa nai de. Cha, eman nakuribo de.